Хъӕугӕ медицинон ӕххуыс райсын, уыимӕ ма хорз уавӕрты. Майскӕйы ӕмӕ Дӕллаг Санибайы цӕрджытӕн ахӕм фадат ис. Фӕзынд дзы ног фелсырон-акушерон пункттӕ. Ныр хъӕуы цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс кӕндзысты афойнадыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Райдзаст кусӕнуӕттӕ ӕмӕ нырыккон техникӕ медицинон ӕххуысӕн. Майскӕйы хъӕу фӕзынд ног амбулатори. Ныры онг дохтыртӕ сӕ куыст кодтой, меценат сын цы бӕстыхай самал кодта, уым. Кабинеты у нас, правда, были очень большие. Нӕ кусӕнуӕттӕ парахат сты, 6-7 метры бӕрц. Раздӕр кусӕнуӕттӕ дӕр къуындӕг нӕ уыдысты, фӕлӕ сӕрмагонд домӕнтӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдтой. Нӕхи дӕр тынг фӕндыд ахӕм райдзаст бӕстыхай нын уа, уый. Ӕхсызгон нын у, нӕ къухы кӕй бафтыд. Ног амбулаторийӕн йӕ бон райсын у фӕндзай адӕймаджы. Ардӕм ӕрбацӕуынц канд Майскӕйы хъӕуы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕввахс хъӕутӕй дӕр. Если иметь в виду поселок Северный, то Ам ӕввахс чи цӕры, уыдонӕн ӕнцондӕр у ардӕм ӕрбацӕуын. Мах сын ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕндзыстӕм. Ай та у фелсырон-акушерон пункт Дӕллаг Санибайы. Ам дӕр бонмӕ исдзысты фӕндзай адӕймаджы. Дохтыр кӕм улӕфа, ахӕм бынат дӕр дзы ис. Уымӕй уӕлдай ма дзы цӕрынӕн бӕзгӕ уавӕртӕ дӕр скодтой. В данном проекте это предусмотрено и можно реализовать. Ацы хъуыддаг проекты нысангонд у, куы йӕ уынӕм фелсырӕн цӕрӕнбынат нӕй, зӕгъгӕ, уӕд ам ӕрлӕууы. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы цӕры ӕмӕ йын ардӕм алы бон цӕуын зын у, уӕд йӕ бон у ацы цӕрӕнуатӕй пайда кӕнын. Ӕдӕппӕтӕй Горӕтгӕрон районы дыууӕ азмӕ сарӕзтой цыппар амбулатори ӕмӕ ӕртӕ фелсырон-акушерон пункты. Уымӕй уӕлдай ма тагъд рӕстӕджы фӕнд кӕнынц районы сӕйраг поликлиникӕ сцалцӕг кӕнын. Айларты Эмилия, Плиты Хетӕг, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.